Mi ta kere ku komo persona mi ta kere ku mi kier mi ke duna un kontesta ku mi ta kere tambe ta ta na su lugar. Prome ku tur kos mi ta un persona ku mi ta mi ta gusta kana ke men mi ta kana rònt pa salud etcetera. Ta mari para e bèrdat ku tin tiki mas tin mas sushedat ta wòrdu tira aki aya. Sin embargo mi tin ku bisa esaki tambe ku mi ta haya ku nos komo persona komo siudadano di e pais aki nos no tin ekskusa pa hasi esei. Prome pasobra nos tin Serlimar ta pasa na nos kas. Nos por wanta nos sushi den nos auto y nos por hiba esaki cas y tir'é manera como debe ser den e sushi unda Serlimar ta bin un bia pa siman y nos por mantene nos isla mas limpi. Esey no tin pretexto p'e. Ami ta kere cu prome cu tur cos mi ke subraya esey. Nos responsabilidad como ciudadano ta hopi grandi. Nos tin cu stima nos pais mas y haci locual cu nos tin cu haci pa mantene e isla aki limpi. Di dos, bo ta wak ku un di e konan ku realmente ta preokupante ta ku mi ta wak ku na diferente okashon hendenan wòrdu gará pa lokual ta tiramentu sushi aki aya. Mi ta aplaudí e kontribushon di e siudadanonan ku ta reportá esaki, ku ta graba esaki i ta reportá esaki na City Inspector ku debidamente ta aserká e hendenan aki, ta but e hendenan aki i mi ta kere esei tambe ta algu. Un biaha mas un demostrashon ku anos komo siudadanonan mester ta mas preokupá pa nos pais en bes di djis kritiká i grita tur sorto di kos. Pasobra e ta nos pais, e ta nos lugá unda nos ta biba i nos kier wak e limpi. I akshonnan asina ki di siudadano kontra otro siudadanonan ku no ta asumí nan responsabilidat ta na su lugar i mi ta aplaudí e echonan aki. P'esei tambe mi ta kere ku mi no sa. I e ta difísil pa bisa, pero sigur sigur bo ta wak aki aya kosnan ta wòrdu tirá. Mi ta kier ku kisas falta mas informashon, pasobra mi ta kier, ami ta kier den hopi repetishon, hopi informashon, unda bo por tira e sushinan ku bo tin, ki tipo di sushi ta bai na unda, etsetera, etsetera. Si kosnan mester kambia, e e esaki no ta un proseso djawo, nos sabi esei, nos tin tin hopi retonan nos dilanti. Mi ta kere ku nos tin ku keda informá, keda eduká pueblo i mi ta kere esei lo yuda hopi. Manera mi a bisa anteriormente kaba, e echo ku siudadanonan mes a kuminsá disgustá i a kuminsá tuma akshon, esaki ta lokual ku nos ke wak, esaki ta lokual ku mi ta kere ta un di e solushonnan grandi sigur pa evitá e tiramentu di sushi rònt.